Nō reira e kare mā, kia tirohia ake ngā kōrero o te wā mō te horapatanga o te mate korōna ki waenganui i a tātou. 105 kēhi hou i ō tātou hapori i te rā nei, ko te nuinga kei Tāmaki Makaurau, ko te toenga e māhorahora atu ana ki te nuinga o Te Ika a Māui tatū noa ake rā ki Te Wai Pounamu. 15 o ēnei kēhi hou o te rā nei he omikōna, nā reira kua eke te maha o ngā tūroro omikōna i roto i te hapori ki te 105. Tokowhā ngā tāngata e takoto ana ki te hōhipera nā te mate korōna, kotahi tonu te tangata kei te wāhanga whāomoomo o te hōhipera o Rotorua i tēnei wā nei. Huri rawa ake ki ngā tatauranga mō te kano āraitanga o te iwi Māori e 2,500 pūwerotanga tā tātou tata Ki te ekenga o te tatauranga mō te tokomaha o tātou kua whai i te pūwerotanga tuatahi, arā ki te 90 ōrau. 85 ōrau tonu o ngāi tātou kua whai i ngā pūwerotanga e rua i tēnei wā nei.